Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, pencinta YouTube dimanapun berada, berjumpa lagi bersama kami di dakwah Kanjeng Mas Padepokan Wali Songo Tirto Moning Suci yang dibawa asuhan guru besar kami Sayyidina Mukarramah Kanjeng Romo Raden Mas Kuswawan Anom Pramuja. Guru kami tidak ada bosan-bosannya agar selalu mendoakan dan mengingatkan seluruh santri-santrinya dimanapun berada agar mendoakan pencinta YouTube, fan YouTube dimanapun berada, baik di dalam negeri maupun di luar negeri. Alhamdulillah, pencinta YouTube, malam ini Padepokan kami kedatangan tamu dari Seputi Rahman. Jelasnya kita bertanya kepada beliau yang bersangkutan. Mari kita simak bersama-sama, langsung saja kita tanyakan. Assalamualaikum, Pak. Namanya siapa, Pak? Bapak Wagiman. Yang tadi malam nanti ya, sesi terakhir itu yang tadi malam ya. Ibu Boyini. Ini aja belum ada judul. Apa, Pak, yang selama ini yang menjadi keluh kesah sama keluarga? Kalau istri ini kan membengkakan itu di badannya, perutnya sama istri badannya bengkak sesak. Terus jalannya juga susah berat. Tapi udah pernah diperiksakan ke medis? Enggak. Nah, kata medis gimana? Normal semua. Normal. Waalaikumsalam. Tapi sedangkan wujudnya seperti ini gitu. Pas. Ada Jalan kopi susah gitu. Tapi kalau makan apa? Makanya sering muntah. Kalau makan enggak. Nah, apa reaksi dari medis kan ketika ini, Pak, apanya istilahnya? Dokter kan melihat ini ibu ini jalannya susah, adanya bengkak-bengkak. Nah, terus kok diperiksa ke medis, dokter kok tidak ada apa-apa lah. Reaksi dokter seperti apa? Ya cuma dikasih obat bisa kencing gitu. Itu diperiksa ke udah lama. Ya udah Ya berkali-kali. siraman rohani ke Gusti Allah mah. Tapi Udah semuanya berkali. bilangnya normal. Kabar baik. Semua itu. Udah berapa tahun, Pak? Enggak tahu kan. Kalau pembakaran ya, berapa bulan ya? Sekitar 1 bulan. 1 bulan 1 baru bulan berarti. setengah. Sebelumnya, Pak, pernah ditanyakan ke orang pintar atau orang tua? Ya pernah. Pernah. katanya Kata orang tuanya gimana? Sesi nggak terakhir ada demi semalam. sampingan, tapi kan katanya pusing katanya. Ada sampingan seperti apa? Ada gangguan. Oh, ada aja. gangguan Oh, gitu. Kata beliau itu ada gangguan, tapi nggak dijelasin gangguannya apanya, Pak. Kan tahunya sembuh. Ternyatanya nggak sembuh gitu. Tapi kalau mengalami kayak semacam mimpi ibunya atau bapaknya atau ada apa ya di rumah ada sesuatu yang hal aneh itu pernah nggak, Pak, ibunya? Kalau mimpi atau menemukan benda sesuatu apapun yang di rumah atau pernah yang menemukan hal aneh? Terus di atas genteng. Oh, suara gitu berarti. Itu malam mau maghrib. Yang tahu hanya ibunya atau sama bapaknya? Anak Oh, yang tahu anak gitu. Oh, sama jenengan. Nah, reaksi waktu pas jenengan mendengarkan suatu keputusan di di dalam di genteng itu gimana? sesek. Perutnya gede. Perutnya membesar gitu. Iya. Jadi itu pemirsa pencinta YouTube, ibu ini suatu mengalami ada keganjalan. Suatu ketika beliau ini mungkin di dalam rumahnya lagi riungan sama keluarga, terus mendengarkan sesuatu, mendapatkan ada sesuatu yang hal aneh yang berbunyi di
genteng ya, seperti itu ya Bu ya. Nah, waktu itu selang berapa jam Bu atau berapa hari terus tiba-tiba perutnya langsung membesar itu? Waktu pas kejadian peletus di genteng itu. Iya. Berapa jam? Oh berarti hitungan jam, nggak berharian. Iya. Jadi itu penjahit itu. Jadi ketika ibu ini mendengar, anaknya mendengar suatu letusan di genteng dengan hitungan berapa jam itu tiba-tiba perutnya ibu itu membesar seperti itu tak Bu? Nah, makanya beliau ini keluarga alhamdulillah bisa silaturahmi ke guru besar kami untuk mempertanyakan apa sih yang terjadi, sedangkan diperiksa ke medis, ke dokter sudah berkali-kali tapi hasilnya tidak ada apa-apa gitu Pak ya. Sedangkan realitanya jalan saja ibunya susah, terus sesek itu. Ya alhamdulillah Bapak sama Ibu silaturahmi sini untuk mempertanyakan apa sih yang terjadi. Nanti kita ungkap secara bersama-sama dengan mediasi. Tapi sebelum itu kita berdoa agar hajatnya khususnya Bapak dan sekeluarga dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terima kasih ya Pak. Ala hadini binatil qabul wal usul bil barakati wa bil karamati wa bil mu'jizatil Qur'an wa bin nuril Qur'an wa bil marifatullah bi qalbi wa bi syafati sayyidina Muhammad wa bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sila sayyidina mukarramakan jabram warajan maskusawan anam bramu jawa usulihim wa furuhim wa anisin silatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, moga-moga doa kita ini agar dipermudah caranya pengungkapan ini supaya menemukan titik terang pada kami. Mari bisa YouTube kita buka bersama-sama ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini Presiden YouTube. Bapak ini membawa media berupa gambar dan suatu tanah yang di pekarangan sama air. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sebelum dia mulai berkaitan dengan jam Ya
Rahayu. Rahayu. Kenapa? Mau tanya, kenal orang lagi? Cuma kenal orang. Kenal. Kenal. Masa mau? Masa mau? Mak aku, pemain ibu kok. Berarti jelas awakmu sih ganggu keluarga bapak apa gimana? Hah? Ya. Hah? Aku pengen telepon. Iki Uma yang bangun keluarganya bapak aku bukan awakmu yang bangun. Awakmu keren. Tujuan sampean itu ganggu keluarganya bapak gua gimana itu karena apa? Suaranya jelas ya. Saking senenge. Saking senengnya mergo apa? Teko prilakune dhewe menungsane dhewe. Awakmu seneng. Luwi kono. Lakone piye lakone? Tinggal kowe piye? Golek rono, golek rene, golek rono, golek rene. Wis suwe awakmu melu ibuke. Rong pate suwe. Piro? 5 tahun. Ora sampai semono. Piro? Berarti awakmu dikongkon to? Ora ene sing ngongkon aku. Terus Sopo sing ngongkon aku? jangan aku ente. Awakmu dikongkon apa ora? Sampai orang kan berarti sampean kamu apa? majikanmu atau sing orang yang gak suka, makanya kan Yo dhewe. Sing moro ning aku. jaluk tambah kan. Berarti terus oleh wong dhewe. Wis tak omongi, mulane menungso dhewe. Golek rono, golek rene, golek rono, golek rene. Bentar ya. Terus saiki Yen ngene dadine terus kok piye? Ya iku kan ibu kan sakit, iku berarti awakmu. Sesep Ben dirasake. biar rasanya piye? Polane dhewe, kepikirane dhewe. Oke, aku teon. Ibu iki sekeluarga mendengar sesuatu letusan di genteng itu bangsamu. Ya. Ono pira awakmu sing dalan Sama ini keluarga sini kene ono pira? Lu Telu. Aku beda-beda majikan apa satu majikan? malah lele, kowe ora mudeng-mudeng. Utakmu nang ndi? Polo lah. Ndak jelane polane menungso dhewe. Kudu aneh majikane. Wong e teko kono. Ya aku. Ya tombo. Wis to. Paras. Terus mulai meneh kon. Nah terus ibu iki garap dipina. Ben dirasane. Sampai kapan? Mesakno to ya. Sampai kapan awakmu? Bisa itu. Mesti periksa ning dokter. Periksa rumah sakit. Tolong entek duitmu ya ora ono rene. Yo, entek duite. melas. Wis saiki ngene. Koncomu tekan. Jauh dhewe. Dhewe, rene. Mediator loro. Loro. Sitok mana? Nih.
melur garangan kodam tobruk. Garangan kodamnya tobruk. Udah enggak usah. Bolongmu berarti. Saya ngarep iki piye? Hah? Ini bolongmu. Iya. Jalan piye gak iki? Rene. Saiki kowe njalukmu piye? Ya jalukku kowe lunga. Jalukku Aku ibu enek. Aku ora ganggu. Dhek golek-golek ning aku. Ya saiki ibu wis nyadar. Wis nyadari sobat ora meneh meneh. Tra manusia iku ya ana khilafe. Aja. Wajar tra manusia ana khilafe. Lah saiki ibuke sama keluarga rene tawasila bungkam. Kamu selereni ben kayak kesempatan ibu ben ibadah sing bener. Dan ngurus keluarga. Kamu lereni. Percuma mung kandhani rono rene. Yen uteke ora waras. Ya insya Allah nanti pulang dari sini ibu keluarga nanti tuturi apa waktu. Insya Allah. Lah iki ibu takoni. Takoni. Karepe kepiye? Terusan karepe. Bu, iya Bu. Masih mau diikuti dengan ini enggak, Bu? Entek ngono menungsane dhewe. Bu masih mau diikuti dengan ini enggak? Jane aku yoga ini. Kalau Mbak mau diikuti dengan makhluk ini, sudah cukup. Boleh kita berobat ke orang-orang, tapi lihat-lihat ini. Ini kan perjalanan ibu. Ini hasilnya. Kowe kira apa kalian? Ora cukup karo wong siji. Kita harus hati-hati kalau sama orang itu yakin ya harus yakin. Jangan cuma obat-obat aja. Tidak tambah sembuh, tambah sakit enggak. Dan satunya yang pertama hasilnya hanya satu jin, tapi utama lebih banyak karena pikiran itu sendiri. Karena utamanya itu hanya pikiran itu sendiri yang membuat kita sendiri was-was. Akan terkena ini, seakan terkena ini, seakan terkena ini. Paham nggak? Jane aku wis males. Panggonan koyo Kamu ke sini. ngomong koyo ora begagan. Ceruk kayak Mbak Ipin. Sini. Rono, ceruk Mbak Ipin. Sini. Kumpul. Gini loh, sudah cukup. Ibu ini nggak tahu. Sekarang ibu ini datang ke guru kami atas penyakit yang dia derita. Sekarang dia tahu. Berilah dia kesempatan untuk merubah. Udah, kamu cukup. Sekarang ibu ini sudah tahu. Kau menungsane dhewe aja nyalahke aku. Iya, makanya berilah dia kesempatan untuk merubah pola pikirnya, tingkah lakunya. Kamu cukup sudah. Jangan sakitin dia. Kamu kembali ke sana, masukkan ke sana. Itu. Terus kasih penawarnya. Kamu buat dia sakit itu kasih penawarnya. Langsung sikat Mbak Ipin. Kamu mau enggak? Aku ngerti, kowe iki licik. Apa yang bujuk iki? Enggak semudah itu kan? Kayak penawar. Kalau sampean memang sengaja pengen ibu ki arep nggawe ATM yang majikane sampean. Kon ngono to? Ngerti politikmu aku. Usahakan ibu ini sembuh. Dan lama-lama kamu sakitin lagi biar kembali lagi ke majikan sampean. Kan gitu toh? Kowe ngerti apa? Kowe kira ngerti sampe namun dhewe kowe. Lah iya, sik karepe sampean piye? Tugas sampean apa saiki? Ngomong apa? Saiki ngene wis. Ibu iki kon kene ndak dodan guru kami.
karena kamu. Kami minta baik-baik, kamu pergi dan kayak penawar. Gelem enggak? Lah gak gelem ya wis kita dengan cara kamu Satria. Kita tarung siapa yang kalah terus yang menang. Janjian. Apa sing kalah terus yang menang. Wis ngono wis. Ayo kita selesaikan malam ini juga. Langsung sikat ya bang. Itu baik buat kamu. Ya udah. Kalau kamu nggak mau baik-baik, udah kita selesaikan dengan cara kamu. Cara Satria. Kita selesaikan malam ini juga. Agam buat oleh penawar. Makanya, nah sama nggak gelem ya wis, ayo. Cara Satria, kita tarung. Kita yang kalah terus yang menang kejadian ini. Kasih penawar. Kamu sanggup nggak? Ayo kita buktikan malam ini juga. Ayo wes, ngajak. Janjian siapa yang kalah terus menang ya. Ayo ngajak. Ayo wes, ngajak. Siji lawan telu. Allahumma sholli ala Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma jangan ngomong maju. Sing nyocot mau lho Di. Ayo. Kawan aku. Ayo. Beli aku. Masuk. Ya guys, Kevin sudah maju. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Rabbi sholli Allahumma sholli Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma
sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli Wani nyerang, wani nyerang, enggak. Suhunya masih Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi. Jangan belakangi kamera Bang Man. Man, jangan belakangi. Bocah sore wocok. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli
Allahumma sholli ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli belum sambungan dari semalam nanti ya sesi terakhir ya Rabbi sholli yang paling Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi Allahumma sholli ala Muhammadin ya Rabbi sholli demi Jawa aku aja dari Lombok kan. Ada yang dari Lombok. Allahumma sholli ala Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Alhamdulillah. Li ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allah Allahumma sholli. Ada kok judulnya. Judulnya nanti tak tulis.
Lilik. Hukum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله يا الله يا الله يا الله يا رسول الله شفاعة رسول الله يا ولي الله شيخ القادر جيلاني كرمه ولي الله يا ولي سما ولي الله رضا الله بشفاعة رسول الله ببركة سر الله يوم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن محمدا رسول الله يا الله يا الله يا الله يا رسول الله شفاعة رسول الله يا ولي الله شعب القادر جيلاني كرمه ولي الله يا ولي سما ولي الله رضا الله بشفاعة رسول الله بالبركة سير الله يوم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Arep mugi piye jane. Olah. Janjimu. Janjimu piye? Janjimu piye? Janjimu piye? Kayak penawari. Apa penawari? Iku. Siapa?
Gak usah di close ya guys ya. Apa namanya ini penyebutan namanya obat atau syarat dari beberapa orang dulu waktu masuk TP Lombok itu ada 35 orang, cuma tinggal kerja di Bali, di beberapa ada yang dari Kalimantan, Malaysia,